شوا شما خیر بو. شان شما خیر بو. شوا شما خیر بو. ما بخیر. مرحبا شماری. گوشتایو و تماشا کرده و ما ارجعی از عبدالقادر büyük şair. اسمو از شماری خبر و حوادث و زون زازایو زازکی ده از شماری وانانو شما رسنانو انو ZTV televizyondu. Normalde yo spikerin esta eru nişna haberu budu. Erun derdi az şumari zonema zazaki de haberu havadisu az şumari rasnen inşallah. Roştayo temaşa kerdo emay erceğe haberu havadisi yo embaz nüsanu mari erşavanu yeni ravan embaz zone kudu nüsanu zazaki şuma zone zazaki hemme vilayetti, kazadı, devdi hemen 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 cadı yevnava aynı. Ay semedra zon e, yani yevniyor. Muhakkak fark estu tede. Ay semedra eşmar inke onanu gege belki çevt kali beri usurdu mara niyevni. Haber may verni e, dinyara General Hafter'i Euro Devleti Arap Emirliği'ne yardım başladı. Arap Emirliği انظار دسته لشکری در شویت لیبیا این لشکری اصل خود عرب امیرلی رای نی اصل خود دولت سودان رای عرب امیرلی را سمد پران لشکری کنی yani paralı askeri. Evro'nun mektup ve ciha orta dünyada zaf gazeteci devletani kudu. Onun mektubu televizyonda General Hafter roj bi roj qewet dano wazeno ki pero Libya deku destê xwe. Yani General Hafter wazeno ki Libya deku bindi destê xwe zeft bû. Ay Semed Razî Rusya, Fransa, İtalya û dewletê Ereban tifingan danî yên petrolê Libya nika destê dewletê Rusya do wêra di petrol vejenî. Amerika zî wazeno ku petrol Libya bigire ay Semedra wayîrê ulusal mutabakatê kene. Dinya di zav dewletî ulusal mutabakat şinasnenî qebûl kenî. Fakat General Hafter qebûl nekeno wazeno ku General Hafter şer bindarno siyaset ra gûrî şor. Goşdayo û temaşekerdoyê May Ercayê ma inkay ZTV televizyonda zonê zazakî de haber û havadîsonê zonê zazakî de zonê zazayo zazakî de haber û havadîso ma şimarî biwajî biwanî şima biresnî. Yewna xebera ma zî Hindîstan ra dewleta Hindîstan de yew gazetecî yew nûşte nûşt eno nûşteya xwe de vakê dewleta wayîrê welatîjan nêkena karkerê hikûmetê Peran Trawena roj bi roj
abore devlet Hindistan'ı kemiyeno yani roz bir roz baş ne dönüyor. Velatici yeni terseni ena mesela sero haberdayış biti millete ma veşan teşan manano veşan teşan manano ey rozi yo gazeteci şey خود تای مردمان یه زنجیر را گریدا گانی گانی لازک وشنا لاجک مرد نامه لاجک چیزی راکش سینگو شهرستانی سکوژ بالرامپوردی انا مثلا بی یونا خبر مازی Irak را یو هوته ور Mesut Barzani Şengalu Dabı Devleta Irak'ı Velatiji Mesut Barzani Suka Süleymaniye'de hükümet protesto kert. Polisi tüfengi nay velatijan ra protestodu yew gede mert. Goştayoğlu temaşakerdoy may ercayê dinya ra yew nexeber rêdi ma xeberonê xwe devam kenî. Birleşmiş Milletler Euro Semedi Devleta Rusya amey pêser karar xwe da Birleşmiş Milletler wazane ku Rusya leşkeranê xwe sûka Krimê ra vejo. Erdê Ukrayna Krim tapa bidin, apê bidin. Peru devletan zî yani tikena raşt binûsî weş beno embazê may erceye. Peru devletan zî heme devletan zî ino imza kert. Rusya yew devleta girda pîla tişna goşdarê Birleşmiş Milletler nekene. Yani Rusya xwe ser kaptena bestey Birleşmiş Milletler nîyo Vaktu ki SSCB Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği bi Peru erdi mali Rusya bi ay erdi peri mali Rusya bi desudi devleti hinira vela bi inkayzi devleti vazeni ki Rusya korada erdi grotise ay erdan apey bidu. Rusya ena mesela seru ama hali kerdiş haberdayış ne kerdu? Kırım'da leşkeri Rusya Çiniki Wagner estu Wagner beste yew şirketu semedi Rusya xebitiyenu semedi Rusya şerkenu donu peru Wagner Kırım'ra nevecenu Wagner velatici Rusya tenya ne velatan binan dizi esti Vazenî ki dünyada heme milletê Slavan diyarî yew cayekî têser bikî yani yew Slavan milliyetçi yew e, merdim yew akım. Goşdayo temaşakerdoyê may ercayê ez Abdülkadir Büyükseher ZTV yew televizyona internet serdi televizyon virazeno ez eiro me yenirî yardım kert normalde spikera yeni esta eiro herhalde neveş kewte herün dayadı ez yenirî yardım keno zonema semedi zonema kom cadı yew mücadele bibu
inşallah ez veyradı estu. Ee, Eyrozi eziniri yardım kanı inşallah. Ma enkay eno zetevedi ma zone zazayo zazaki de haberu havadiso şımari koneni şımar resneni yevna habera mazi e, Mısır'a Serdar Mısır'ı Abdülfettah El-Sisi Euro şi Fransa Macron Reyd Ame Yevca Paris'te arayı xudu halî kerd qesey kerd xeberdayiş kerd serê Libya'da halî kerdiş bi enkay zaf leşkerî Mısırî Libya'da manenî nikare pey Mısır û Fransa têde Libya'da xebitênî petrol têde vejenî roşen. Jewna xebera me Arap Emirliği û Devleta İsrailî pey ameyiş kerd bi inkayzî têde fabrikayan akenî enî fabrikayan di malê xwe roşenî. Eno qarar êrî da navbên xwe dida fabrikay en zaf sûka Tel Avîv'de akenî. Zav devleti Semadu ki Arap Emirliği İsrail'de pey ameyiş kerdin. İnra Herspi. Arap Emirliği zehbu kenu bu ser karardonu. Öwneno kardı devlet de xura öwneno. Çıkardı devlet de xura öwneno. Yevna xebera ma Kuveyt ra devleta Kuveyt ve çinayiş bi veyra ray day seçim bi yani. Ve çinayiş ra reyna Halit es Sabah veciya hükümeti yi karê xwe devam kenu. Devleta Kuveytî devleta zav zengîna serê xebitiyana petrolê xwe pêro dinya diroşan û ve çinayişê xwe dizî serdarê xwe nêbedilna. Goşdayo û temaşekerdoyê Mayê Erciyeyê ez Ewro zonê zazayo zazakî de xeber û hewadîso şimarî voneno şimar resneno. Yewna xebera me İran re wazargê Îranî Ewro halî kerd vakî Amerîka semedê nukleerî pê ameyiş kerd eno pey kaxitî imza kerd. Trump ina mesela ser û şi Amerîka vakî me ina wa yew çîk imza nekerdo pê ameyiş xeribtiya. Hinkayî mavanî Amerîka semedê ki hikûmetê hîne bediliya wa bê reyna fêrî pê ameyiş eno pê ameyiş ra zirar neku ma halîkerdişê xwe Joe Biden sero kenî hey düşmaniyetê ma nişkenî bi resîca yewca İran Amerika düşmaniyetî nekerda fakat Trump ma di düşmaniyê kenû ena hikûmet ve xeletiya hikûmetê Trump raş bikû. Goştaya û temaşekerdoyê Mayê Erciyeyê Ewro Hindistan de koronavirüsa girsey û heştay panc merdim merd. Eno merdiş hamazî dewam kenu welatî yene mirenî Hindistan nüfusê yene zaf vêşiyo
weş weşkerên weşxaneyê tayinê Ay Semedra nişkenî berniya hina nivêşî bigirî. Temaşekerdomayê Erciyesê Ewro Dewleta Endonezyayê di heşt welatî jî la ser Amer la serî verde mendî merdî. Her roj varon dijne varit musonî ra welatî jî mirênî la ser zav welatijan heripnan û êgayê cetkaran binê aw di manenî. Temaşekerdoyê Mayê Erciyesê Dewleta Amerîka Ewro yew qerar da Inkay re pey verney Dewleta Çînî genî. Hong Kong di karkerê Dewleta Çînî axer Dewleta Amerîkasê Amerîkayê tepşena erzena pey berî. Dest û çiyar wekîlê Hong Kongî estî, hikûmetê Amerîka werney yên nizî geno yên erzeno pey berî. Biden ame çîk nebediliya Trump Dewleta Çînî di düşmeneyî kerdinê nikazî Biden yên düşmeneyî dawam kirin. Goştaya û temaşekerdoyê Mayê Erciyesê yewna hawadîsê ma navbênê Filîstîn û İsraîl di. Eyro Hamasî qesey kerd. Welatê İsraîlî zav welatî ji Filîstînê tepiştî heştî pey berî zav yên cenê ku domanî leyîrî kutî. Hikûmetê İsraîlî ve ay domanan pey berî re vecin yew şûjeyên Çînî ku Avrupa Birlîği ina mesela ser û xeberdayîş nekin ma nê wazenekî İsraîl welatijanê ma bitepişûn şûjeyên Çînî ve Hamasî ona ve. Temaşekerdoyê Mayê Erciyesê hikûmetê Yemenî vat bi wa pêro heme dewletî Şiî Hûsiyan terorîst bêhnî Birleşmiş Milletler eyro xeberdayîş kerd vakir ma Şiî Hûsiyan terorîst nêbêhnenî wa wirdî hikûmetî zî bê verî Yemnan yewbinan pê amêyiş bikî dewletê we bila nêbe. Yewna hawadîsê ma Etiyopya ra şerê Etiyopya dewam keno yew kiştî di hikûmet est û kişta bînî di sosyalîstê est. Arê xwe di şer kenî ser û giron keno eyro cayê tîyaran sosyalîstina vinî kerd leşkerê hikûmetê wê re yên re girot şer hema zî dewam. Temaşekerdoyê Mayê Erciyesê ez Abdulkadir Büyüksar eyro ZTV yew televizyona înternet ser di yayın kene ena televîzyon de eyro ez yên yardım keno wa zonê ma Zazakî de xeber û hawadîsî însanan de ma biresî Semedê Away ez yên eyro yardım keno spîkerê yên eyro nêweş û Semedê yên
ez yardım keno, ez xebero dono. Înke yewna xebera şimarî waneno, koronavirüs dewleta Çîn di vê ciyayê bi sûka Wuhan di yew sûk di ina yew bazardên de nêweşî vê ciyayê bê lazek pangolin tepişt bi goştên kewt bi werd bi nêweş kewt bi. Zav însanan zî ina nêweşî yê re girot bê êro ay bazarê wizan reyna abı. Velatî jî yene peyra di goştê şewşewikan, goştê kutukan, pisîngan, goştê kelbeyan, mereyan ancak yeni veni. Velatî jî yeni Çinî ze verî reyna amey pêser. Nêweşî Çîn dewleta xwe di qedê nayê anca seyverî dewam kene. Ema zî yeni qedê ma di hêniya vila bî ma çî fam neke. Temaşekerdoyê ma Erciyesê janê kergan roj bi roj vê şîbeno en bernî dewleta Japonya dibêje bi hikûmet zav kergî werdekî çira kerdî dekerdî bi binê erdî rojavanê Kore de zî janê kergan vêciya bi hikûmet wê re zî kergî dewleta yên di Çîn de estîse Peru serê birnayê deket binê erdê êro zî reyna jan dewleta İngiltere dibêje. İngiltere zî kergî sere birnayê deket binê erdê fakat jan nebin dertû hinu jan dewam kene janê kergî xwişk kirî. Goştayok û temaşekerdoğê mayê Erciyesê înke yewna hewadîs eşmarî vaneno şaristanê Kırklarelî de yew sûka Kırklarelî de yew lajek rayîra Şînê bo ve razî yew lajek tifing na yêra lajek wirdî lingan ra zî xwe ra dirbetiya kamî tifing nav lajekî re bêlî nîyo Plus nikay ina mesela sero bindertu lajek dirbetiya kamî panav bêlî nîyo. Sûka Samsunê dizî yew cenekî emelet bî waş tinekî mîdeyê xwe tong bikû, qît bikû, pij bikû, zav kîlo girotu cenek emelet bî şî key xwe hîrî saet re pey cenekî merd. Semedîna mesela semedîna mesela zî millet tabî tersay ayekî mesela kîloyên zav û emelet kenî mîdeyê xwe qît kenî wirdê kenî ki wa ay kîloyên kemî bû cenek ona wa kerd û merd. Temaşekerdoyê ma Erciyesê yewna hewadîsê ma sûka Mersîn ra sûka Mersîn de yew lajek di rojî ber waşteyê xwe kişt bê di rojî waştinê meyîtê cenekî kêra wej û teber cîranan embriyanan yo gerre kerdo sonra mesela ay Semed ra
lajek tepişya eş tu peyberi haps. Merde cenek kutbi name cenek elif ve name cenek elif ya. Çimi cenek diyor kor o merde cenya merde ya vecja ne ser çiyer aşmi peyberi dimanım. Cenek reyna gerek. Kana cenek vaat bik mitçimi xo bini kert lazek vaş vaştiniki mi bikşu mahkeme reyna va bibu merde mi va peru emri xo zerre dimonu seme davay mahkemera navayo çi var. Dema şekerdoğu may erceğe Euro Bitlis'te onca Sühiri mülteci tepkişayı lajek İran rameybi Washington şehir Avrupa jandarma ini merdiman apey erşavit tepiş apey erşavit. Yevna havadis ma Antalya'da yev lajek dekut bi zerre PTT Perey traviti bi ramabı şibi. Lajek Euro vece mahkema şeş seri eşt aşmi ceza girot cırm cırmı endü tespitkar dekot bin pey beri. Hapistim onu. Temaşakarda ma erceği Eyru Erzincan'dı operasyonu FETÖ bi şeş leşkeri tepişay en iki tepişay subay bi hatta nkayzi kare xo kerdini Erzincan'dı mendini polis eni merdim tepişti. Kom boğazı no kendi FETÖ no kendi yönetici tepişen. Vallahi rand. Ana dünya nava ne veren ana. Ya vakt rapey nara ya nazi şıma tepişen. Ya lajek cenahı kıştı bir hiri domanı xo pey tipinci kıştı bir mahkeme eyru bir lajek hemme deru emri xo pey beridi manenu afo bibuzi oncina anım verdim neşkenu pey berire vecim. Yani evet. Goştaya o temaşekerde oymay erceği Muharrem ince hatta neka inkay CHP siyaset kerdini eyru haberdayiş kert karar xozi da neve yev parti xuri akenu hatona inkay ez CHP'ri hebitiyayni peru sükü fetliya inkay zî karar xudda ez êdî qaîl niyo CHP'de bimanoba okur yew neve yew parti kenu a. Serdarê Tirkiye Recep Erdoğan sıba şonu Azerbaycan. Leşkeri Türkiye zî şî weyra Recep Erdoğan sıba yoyu aliye yenî pêser Semedokî Qarabağda destê Ermenistanê ra girotu yenî Semedê yenî pêser bi hîris ser yo Qarabağ destê Ermenistanê dibe. Türkiye û Azerbaycanê wayî kert Azerbaycan zî eno ca Ermeniyan ra Armeniyan ra girot
Recep Erdoğan şu öyle, şunu öyle. Kemal Kılıçdaroğlu eyru hali kert vakı ez heme veşkeranzi spas kene. Subhanallah. Yani zazaki binüsi bazı erceğe şuma aynı haberun nüseni zonu madı binüsi. Yani zonu madı spas çinyo. Zonu madı hala spas çinyo. Yani berhudar binüsi. Teşekkür kenu binüsi. Ama spas kene yok çinyo. Ama ne nüsi ya? Ma semedi bu mavani ma millet tamari ma yo haber zonu madı mavaji va kefin biru va anu zonu ma vini nebo ma semedi avayın kayotay yani yo sev bina zond çınari şman nüsenin veri e, yani zonu madı akal estase zonu madı binisi madı boni yani ez en avat çira yani baş bimne şunun açı vallahi kusur dimiren ne önü neyse makorum bir Kılıçdaroğlu Euro vali kerd vakı ez Peru veşkaran vi teşekkür kenu berhudar bi ve veşiye de bimani ek korona ra ma nemir ise yine semeduk mari vairi keni ay semedra mahı halisneni dari çinyo ameo mani devlet ama kam ki vazenu eşkenu aşı bibu imzar ser zaf karkerê nîweşxanî kerd. Yewna xebera me Diyarbekir e. Êro sûka Diyarbekir de operasyonê uyuşturucî bi 464 kîloy tepişiya û operasyon qezaya hênî Lice Kurd biraz ya. Ena operasyon jandarma devam kenu. Semedi ena mesela de merdimi tepişiyor. Yevna havadise ma çoligra bu onu çevlik nüştü çevlik nü çolik. Ee, doğal gaz amebet çoligi eyru vanay doğal gazı sol kandı akert evrura pey velatıcı eşkeni doğal gazı xu aki doğal gazı xu akeri hatona inkay seri ina mesela xebitiyayni evrozi qediye. Temaşekerdoy may erceği ez Abdülkadir Büyükser eyru televizyona interneti ZTV'de zone ma zazakide şımari haberu havadisu şımari wendi şımar resnay wa zone ma pey vini nebu wa zone ma domanon de ma leyron de ma tuton de ma jon de ma birasu yizi bimusi on derbi wa anu zon vini nebu semedi avay ma beni mücadele doni. En kazî ez şimarî çend havadîsî û xeberu spor serde ez vonum. Erzurum Spor'u Ankara Spor'u tê di gol kayket. Ankara'dı Ankara Gücü. Gol, Ankara di gol yeşti. Erzurum iri gol yeşti. İri puanı bu gol. Sivas Spor Trabzon e, tê di gol kayket. Sivas Yow
ol eşt, Trabzon'u yow ol eşt, Wirdi taximizi, yow puan giro. Evet. Tema şekerde olma erceği, yow ne haber amazi, harpetra, harpet spor, Van spor ittedi gol kayker, Van de gol eşti, iri puanı giro. Harpet, yow gol eşt, Van nevi. Yani harpet iri, Van iri, harpet j. Maçına bakılıyor. Goştağı u temaşakerde oymay erceği Zazan adı Eyam Senino. Hava Eyam Senino. Adıyaman ger ger 5 derece serdu Şilya Dijni varana. Mutki çiyer derece vavru varana. Gım gım 10 derece Dijni varana. Siverek 5 derece serdu Dijni varana. Diyarbakır Çermik Çüngüş Gel Erkani Lici Yeni Kul Piron Hıt 9 derece civarı. Dijne Gaga Dijne barına Gaga e, Hıvrı. Harpet Gulumon Sivrice Maden Palo Arıca 16 derece civarı. Dijne barına. Çolik Solhan Darayeni 10 derece Dijne barına. Desim Ovacık Bulumur Nazimiye Hozat Çemişgezek giriyor 10 derece nabene giriyor 10 derece dijni varana cav berz dizi vavru varana Sivas Ulaş Divri İmranlı Zara Kangal div iri derece nabene o vavru varana zav serdum Erzingan Kemah Ilıç Terzan Çayırlı 4 derece dijni varana cav berz dizi e, vavru varana Aşkala Hınıs tekman 20 derece yew derece 20 derece nabêne yew û vewr varana roştayo temaşekerdoyê mayê erceyê êro zonê zazayo zazakîlê ma şimarê xeber û hawadîsî hatîn zonê ma peyva vinînê bû zonê zazayo hino dest û yew ser yo UNESCO vano kin hino zon vinî beno yani vara vara şonu vinî beno vinî biyaşto Verniayê nêgirîse heno zon vinî beno şonu semedê avay ma gerek wayîrî zon dixwebejî zon xwe di qalî bikî zon xwe di xebero hewadîso biwanî zon xwe di mektebo akî zon xwe di televîzyona akî heno televîzyon zî înternet ser de yayîn keno heno zî yew çîro qîmetli yo erceye yo gilo hin ava yew mücadele yo zî pey wa hino zon birasu hino zon mileta ma ku vîra nêka hino zon de qalî bika qisey bika bivaciye Semedê Nawazî êro mi zerteverî mi yardim kerd mi zonê ma de
یعنی خبر حوادثی باتی کم اما گene استو پرینری برخدار بو inşallah انو بره devam کنی انو mücadele inşallah devam bikin. Allah Teala yerin razı bu. اسمو خبر ما او تدقیقی حتما یونا پسر آمریشتی بمانی وشیده خاطر شما سر